Mersi bokou. Nou a kontinyen avek bann kestyon dan Staz Komite, selman permet mwan en pti komanter. Mon war en kantite kestyon ki leve oubyen komanter lo ki Minis pou fer dan tel ka, si i pe konsider isi, si i pe konsider laba. Si ou permet mwan, i byen ki Minis i donn leklersisman lo tou size, me annou silvouple sey reste lo leksplikasyon lo Bidze Siplemanter e nou a ganny loportinite en lot ler pou kestyonn Minis lezot keksoz. Nou a pas lo sa pti seksyon lo goods and services anba. Okenn kestyon lo sa seksyon? Wi, madanm, wi, Onorab Esparon. Mersi, Mr Chairman. Bonn apremidi tou dimoun alekout. Mr Chairman, mon ti a kontan en leklersisman lo cleaning services. Mon war en sonm 5 milyon 471 mil pe demande pou ganny aprouve siplemanter. Sa i shortfall under cleaners' salaries. Wi. Klarifikasyon mon ti a kontan, eski sa i enkli bann cleaning agencies oubyen nou pe koz lo korperativ? Parski mon konnen i annan serten lakonpannyen ki'n sanze e i annan travayer ki ti pe esper zot konpansasyon avek lakonpannyen ki'n ale ki pa ankor ganny peye. E i annan ka ki devan Lanplwa. En pti pe leklersisman silvouple, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Wi, PS. Mersi, Mr Chair. Sa shortfall i pirman pour Cleaners Cooperative. Mersi. Onorab Bistoquet. Mersi, Mr Speaker. En follow-up. Wi, Onorab Esparon, si ou le leklersisman. En pti leklersisman, mersi Mr Chairman. Lo salaries, eski sa i nouvo lanplwa ki'n ganny kouver anba la? Oubyen bann URS ki'n ganny plase dan bann landrwa anba korperativ? En pti pe plis elaborasyon, silvouple. Mersi, Mr Chair. I pirman son existing workforce ki annan sa shortfall, akoz i osi annan en issue avek son alokasyon Bidze ki nou'n fors li pou tighten. E i annan bokou demann par bann Minister, par egzanp, pou provide additional support cleaners and ler, oubyen bann overtime ki ganny fer, ki nou pa'n vreman donn bann alokasyon ek bann Cleaners Cooperative. E osi ler i annan cleaners ki al lo konze, i annan serten landrwa i ganny serten disripsyon akoz napa ase cleaners ki basically available pou provide service avan ki staff, par egzanp, i vin travay bomaten. So i annan letan ki zot bezwen rod casual oubyen pey overtime staff apre ler pou zot kapab clean bann biro, ki ler travayer i vin travay lannmen bomaten, sa bann biro i prop. Mersi. Mersi. Onorab Bistoquet, eski ou ankor lo lalis? Bon, wi, mersi, Mr Chair. Zis pou adisyonnen avek ki Onorab Esparon in konmanse. Konbyen travayer full-time ki sa korperativ i annan, ki'n tonm anba sa deficit la? Apre, konbyen ki part-time ki'n ganny kouver anba sa larzan, silvouple? Mersi bokou. Mersi, Onorab. Mersi, Mr Chair. Mon napa sonm egzakt son payroll number Cleaners Cooperative, selman last count was apepre over 500 cleaners, apepre 530, ki osi kouver bann cleaners anba Minister Lasante. Mersi. Mersi, PS. Napa lot kestyon lo sa seksyon. Nou a pas lo seksyon swivan. Nou ankor, nou'n ariv lo capital projects. Ok, nou a konmans avek bann ministries and departments. Onorab Desheila Bastienne. Mersi, Mr Chair. Bonn apremidi, Mr Chair. Bonn apremidi, Minis. E bonn apremidi tou Manm prezan. Mr Chair, mon pe obzerve ki la, anba capital project, Minister pour Lenfrastriktir ek Labita pe demann nou pour aprouv en bidze siplemanter 96.1 milyon. E mon pe osi obzerve, Mr Chair, ki dan sa 96.1 milyon, i annan 68 milyon depans pour condominium Perseverance. Si mon byen rapel, sa bann condominium ti en proze pension fund. Mon kestyon, Mr Chair, eski Gouvernman in aste sa proze avek pension fund pour sa 68.5 milyon ki mon pe vwar la? Mon pe osi obzerve 23.7 milyon pour batiman Independence House Annex. Eski sa ki pe demande adisyonnelman pour rent Independence House Annex sa? Mon ti a kontan Minis oubyen PS i eklersi mwan lo sa de pwen, silvouple. Mersi. Mersi. Mersi Onorab. Wi, PS. Mersi Mr Chair. Pour condominium Perseverance, wi, ti ganny fer par pension fund. E Gouvernman, nou ava rapel, pour Bidze 2020, ti annan lentansyon issue en bond 200 milyon atraver PMC pour nou kapab aste sa bann propriyete e fer bann lezot proze finansman pour HFC. Malerezman sa bond, ler nou ti launch li, nou ti ganny zis 12 milyon roupi subscription dan sa 200 milyon. So nou ti bezwen deside pour nou kapab pran larzan from Bidze pour nou kapab aste sa propriyete, avek le bi ki nou asire ki bann first time owners, plizoumwen, ki ganny sa sans, e partikilyerman bann graduates ki ganny sa bann apartman, akoz si ti al lo market ek pension fund, sete anyone ki ti pou annan larzan, basically, ki ti pou kapab afford sa. Dezyenmman, anba sa Independence House Annex, sa i sa lease ki nou pe peye avek GICC pour sa building ki ti fer renovasyon. E rezon ki nou'n retourn li lo Bidze, sete avan nou ti annan lentansyon met li anba nou loan. Me selman anvi ki pou fer monte nou loan to GDP, ki deza 101%, nou deside retourn li konman en recurrent expenditure e servi li anba capital budget, basically. Mersi. Leklersisman, Onorab? Wi, Mr Speaker, mon annan en leklersisman. Sa bann condominium, mon aprann ki son striktir, son fason fer, annan bokou bann graduates, oubyen bann dimoun ki ti'n met zot komann pour aste, prezan in retire. I bezwen annan en defo oubyen son pri, ki mon ti aprann ti 1.2 milyon ti pe vann, ek son grander, i pa, bokou a bann dimoun pa pe dakor avek. Zot in retir zot aplikasyon. Me ler mon pe gete, si Gouvernman in aste li pour 68.5 milyon e sa bann dimoun zot menm zot, zot pe konmans dezapwente avek son striktir, mon pe mazinen akoz sa larzan pa ti'n ganny plito envesti dan social housing ki i ankor annan pa mal demann dan Perseverance. Mersi. Mersi Onorab. PS? Mersi Mr Chair. Natirelman, anyway, Minister Later, Labita pou annan petet plis lenformasyon ki mwan. Me selman natirelman ler bann dimoun ki met zot laplikasyon pour later ou lakaz, zot ganny ofer propriyete. Savedir bann dimoun ki'n basically ti lo lalis priyorite, zot in ganny ofer sa propriyete. I toutafe normal pour en dimoun turn down en keksoz si i pa santi i meet son satisfaksyon. E la natirelman prezan Minister bezwen go back lo son lalis pour reofer bann dimoun ki ankor lo lalis ki pe atann en lakaz. E zot ava pran desizyon si zot anvi pran sa propriyete. So i toutafe normal, akoz tou dimoun i annan son lekspektasyon lo kalite lakaz i anvi oubyen non. E dan sa bann propriyete, i annan bann de lasanm ki pe vann, e i annan bann en lasanm ki pe lwe osi, avek serten bann, plizoumwen bann travayer dan Gouvernman ki sorti lo bann zil pros. Akoz ti annan serten kontrent avek sa bann travayer pour zot travay Mahé, ki lasistans pe ganny donn zot. So, plizoumwen sa leksplikasyon ki mon annan. Mersi. Mersi Onorab. Onorab Aglae. Mersi Mr Speaker, bonn apre midi. Minis ouswa PS, lo kote Police Department, i annan sa foreign grant la, ki pour alokasyon pour konstriksyon nouvo kordgard. Si ou kapab donn nou en leksplikasyon, an vi ki i annan sa koupir e an vi ki i annan sa konponan foreign grant, si in deza annan en negosyasyon an vi retar avek gouvernman Lenn osi pour sa konponan finansyel, an vi ki zot in deza siny en MOU lo sa, so ki mannyer sa pou marse pour kapab enplimant li a lavenir? Mersi. Mersi Onorab. Wi, Minis. Mersi Mr Chair. Mersi Onorab pour kestyon. Sa grant pour the new police headquarters, i ankor la, i en grant offered by the Government of India. Me i paret mwan le neseser pa'n ganny fer lo nou kote pour bouz devan ek sa proze. Me selman mon fek ganny en diskisyon avek the Minister for Internal Affairs e ansanm avek Foreign Affairs, nou pe reinitiate e lekspektasyon se ki sa proze pou konmanse lannen prosenn. Mersi. Eklersisman, wi, Onorab. Minis, mersi pour larepons. Minis, eski zot pe pran kont osi, vi ki i paret mwan sa larzan pa ankor antre dan kof li, sa foreign component la. An vi ki sitiasyon COVID, devalyasyon, to lesanz, eski zot pe pran kont tousala? Mersi. Mersi Onorab. Minis. Mersi Mr Chair. Non, mannyer grant i marse, i pa antre dan kof gouvernman li. Zot finans sa proze lo zot menm. So, in view ki sa proze li menm, son konponan, son kou foreign, wi, son kou foreign exchange, sa grant li menm i an foreign exchange. So, son konponan foreign exchange pa monte li. So, me selman ler pou annan preparasyon pour sa proze, tousala i a bezwen ganny met dan sa analiz ki ganny fer lo kou sa proze. Me selman son konponan foreign currency sa proze pa ganny enpakte akoz sa grant pe vin in foreign currency li menm. Mersi. Mersi Minis. Onorab Henrie. Mersi Mr Chair. Mon annan de kestyon lo sa headings ki nou lo la. Dabor, i annan sa sonm Departman Defans, 4.3 milyon pour upgrading of Ile du Swet facility. Mon pe panse krwar ki sa i annan keksoz pou fer avek sant izolasyon COVID, ki sa ki mwan mon'n aprann, lenformasyon ki dan domenn piblik, IDC ouswa GICC ti involve pou swa renovate. So, eksplik nou ki mannyer prezan sa in ariv, sa sonm in ariv kot Defans, pour en pe lenformasyon. E dezyenmman, pwen ki Onorab Bastienne in souleve pour sa 68.5 milyon ki in aste condominium avek. Parski mon anvi konpran ki mannyer sa bann keksoz i marse dan Gouvernman. An 2017, Fon Pansyon i fer lanons ki i pou al fer condominium. Pour li elarzi son investment portfolio, pour asire ki investment son bann manm i secure. E real estate i en bon landrwa pour zot envestir. Apre, la nou tande 2020 dan diskour Leta Lanasyon, Prezidan Faure, ki Gouvernman pou aste sa bann condominium. So, mon anvi konnen ki mannyer sa i marse, lekel ki pran sa bann desizyon. Parski pour mwan, ler mon regarde, i pa'n fer en diferans dan stok lakaz ki nou annan lo nivo nasyonal. I zis konmsi Fon Pansyon in tir son fardo, i anvoy lo Gouvernman, kan li ki ti merit pe, li ki'n deside 2017 pour li fer condominium. Li fer son demars, swa pour vann, swa pour lwe, pa met sa fardo lo taxpayers Seselwa. So, mon anvi konpran, lo dezyenm pwen, ki mannyer sa bann zafer i deside dan Gouvernman, e lekel ki pran sa bann desizyon, parski nou vwar pour dir dan Fon Pansyon, ganny bann dimoun ki lo zot bann board, swa lenvestisman, swa zot enplike zot osi dan Gouvernman, mon war i annan en konfli lentere ant Fon Pansyon ek Gouvernman ki trakas mwan. Mersi Mr Chair. Mersi Onorab. PS, wi. Mersi Mr Chair. An sa ki konsern Ile du Swet, avek devlopman COVID-19, sete Minister Lasante ki ti fer demann ki i bezwen bann sant adisyonnel pou kapab, si i annan okenn outbreak avek COVID-19, pou annan bann fasilite available, swa karantenn, swa izolasyon pou met bann dimoun ladan. E an vi ti napa bann fasilite, plizoumwen ti ganny deside ansanm avek Berjaya par egzanp, pou servi Ile du Swet pou plizoumwen ogmant kapasite. E se pour sa rezon ki Bidze in ganny donnen anba Departman Ladefans, ki sa bann asset i apartyen a li, pou renouvle sa bann lenfrastriktir e met a dispozisyon Minister Lasante in the event zot bezwen servi. E so far, zot servi Ile du Swet si Berjaya i basically plen. E statistik ki nou annan, zot in met apepre 60 dimoun ladan pandan bann peryod letan ki sa renovasyon in konplet, e sa in ed zot en pe. An sa ki konsern Pension Fund, parey ou'n dir natirelman, wi, sa osi nou polisi, akoz nou'n ganny demann dan lepase pour bann private sector ki vini ek zot bann proze flat ki zot met a gouvernman pour aste pour basically redistribye, e nou, nou pa neseserman dakor avek sa pour aste private property pour reallocate, akoz parey ou'n dir, i pa fer okenn kontribisyon dan stok lakaz. Me leksepsyon ti ganny pran avek Pension Fund, an vi, parey ou konnen, bokou fwa gouvernman in servi Pension Fund pour fer bann proze ki in aste oubyen in pey son market price. Akoz Pension Fund, li, i bezwen, a lafen di zour, asire ki i pe kapab ganny en return lo son investment, ki pa pe subsidize nanryen lo la, akoz i sipoze al lo sa members fund. So, se pourkwa nou ti deside aste sa propriyete dan en sitiasyon eksepsyonnel e ki ti ede pour sort of asiste bann graduates ki ti lo lalis, ki ti annan demann, an vi ki apard bann proze 24/24 ki ti annan, ti napa okenn proze ki ti pe target bann graduates ki ti pe vini. Mersi. Minis, wi. Mersi, Mr Chair. Mon krwar Onorab ou'n lev en pwen ase valab ki mwan osi ler mon'n war tranzaksyon, mon'n le konpran akoz ki Pension Fund ki'n fer apre vann ek gouvernman, kan gouvernman li menm li i annan through MLUH en manda pour konstri. Me mon krwar nou bezwen, e sa i en diskisyon ki pou bezwen ganny fer avek Minister pour Land Use, se ki, ki manda sak lazans. Mon pwennvi personnel, mon pa krwar pour dir i manda Pension Fund pour fer lakaz pour vann ek gouvernman. Gouvernman i annan en fonksyon pour sa. E si resours finansyer i la, nou allocate it to the right fonksyon dan gouvernman pour fer, pour delivre lo sa manda. E akoz ler ou annan sa bann kalite laranzman kot ou mansyonnen i annan potential for conflict of interest. Si tou dimoun pe fer sa ki devret pe fer, sa conflict of interest i redwir. Ok? So sa i en keksoz mon krwar nou bezwen asize regarde ki si nou konnen nou bezwen fer lakaz pour graduate e manda i ganny donnen with the right entity e i fer. Mersi. Mersi, Minis. Onorab Zialor. Mersi, Mr Speaker. Avek ou permisyon. Minis, an swivan kestyon ki Onorab Bastienne in demande, dan sa 96 milyon, nou vwar 10 milyon ki'n al dan en project under grant financing, ex Des Aubin, ex ION, e Kasugi. Mon pe zis demande si sa i en nouvo proze, ouswa si en proze ki ti annan serten amannman pou fer, ouswa si sa proze 24/24 ki gouvernman ti pe inisye. Mersi. Mersi, Onorab. PS, wi. Mersi Mr Chair. Parey son write-up i donnen, i en grant financing e natirelman i annan pou fer avek azisteman avek sa proze e osi avek devalyasyon roupi. Mersi. Mersi. Onorab Loze. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, letan mon ti pe get pour Minister Labita, ti annan bann kestyon re-roofing pour bann housing estates. I annan in komanse e ou annan parey Karyol Anse Aux Pins, ki li'n ganny kite, i pe koule, e nou ti'n deza ganny dir ti napa ase larzan. Prezan mon pa vwar li la, sa bann proze re-roofing, e mon pe wonder, parske parey sa enn Karyol Anse Aux Pins, i aktyelman en irzans li. Thank you, Mr Speaker. Mersi. Wi, PS. Mersi Mr Chair. Mon pou napa status sa bann proze asiz la. Me selman nou kapab note pour donn Lasanble along bann lezot lenformasyon ki zot in demande. Mersi. Mersi. Onorab Hoareau. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon pe refer avek larzan ki ti'n ganny donnen pour Minister of Environment, Energy and Climate Change. E Beau Vallon nou ti'n fer en request pour fer miray pour anpes erozyon ki ti'n arive avek Vann Nor lannen pase. Ti'n ganny promet pour dir sa proze ti pou ganny fer, e la mon war i annan en larzan ki'n ganny tire, me selman mon pa ankor war miray i ganny fer Beau Vallon. Mon ti a kontan konnen pour kwa sa larzan, sa 1.06 milyon. Mersi. Mersi, Onorab. Wi, PS. Mersi Mr Chair. Sa 1 milyon i son net, akoz i annan 8 milyon, 8.6 milyon ki pe ganny donnen. Apre i pe fer en rediksyon 7.6 milyon pour bann proze ki pa pou materyalize. Natirelman, an vi ki nou pe ariv Desanm la, i pa pou servi. So, dan sa 8 milyon, i annan 2.7 milyon pour Anse Kerlan, ti annan sa ka lerozyon. E apre i annan 3 milyon pour bann proze ki ti plizoumwen relye avek Felleng ki outstanding, bann proze dezas. E ladiferans i sa 2.3 ki annan diferan lezot proze, plizoumwen proteksyon bann lenfrastriktir kont lerozyon. So mon pa pou konn spesifikman ou demann Beau Vallon, nou kapab gete ek Minister Lanvironnman e donn zot apre. Mersi. Mersi PS. Onorab William. Mersi Mr Chairman. Bonn apre midi Minis avek PS. Minis, mon pa konnen si sa i en pratik ki pou kontinyen dan lavenir. Ler mon pe refer ankor avek sa heading Ministry of Habitat and Infrastructures, letan mon pe regard sa konponan grant la, zot nonm de trwa proze, me selman zot donn en lump sum ki fer ki pour oversight e latransparans, nou pa konnen vreman konbyen ki sak sa bann proze larzan in ganny depanse. So, mon anvi konnen si, akoz mon vwar sa en pti pe dan bann lezot landrwa, ki ou trouv i annan serten bann diferan proze, me i donn en lump sum, me nou konman Lasanble, nou pa ganny ase detay pour vwar, pour dir par egzanp, la ou pe koz 10 pwen kek milyon, i nonm de trwa proze ki enkli ex-ION, Grand Anse Mahé. Par egzanp, si mwan mon ti a kontan konnen pour dir, be ok, be Grand Anse Mahé, konbyen ou'n depanse? So, mon pa konnen si sa i pou en pratik ki pou kontinyen ouswa nou pou sanz fason fer. Akoz mon vwar pour dir sa bann sif, zot pa donn nou ase detay. E rol Parlman se pour fer oversight, e nou pe koz lo latransparans, mon krwar i enportan ki dan lavenir nou sanz en pti pe sa pratik. Mersi bokou. Akoz i donn nou en pti pe serten dout parfwa, si vreman sa kantite larzan in ganny depanse vizavi sa bann spesifik proze. Mersi. Mersi Onorab. Wi, Minis. Mersi Mr Chair. Mersi Onorab. Wi, en pwen valid. Nou a fer le neseser ki ler i annan sa bann lump sum ki'n bulk up, nou a disaggregate li into bann individual project. Mersi. Mersi Minis. Onorab Gill. Mersi Mr Chair. Mon kestyon ti lo sa 8 milyon pour Ministry of Environment. PS in dir nou pour dir Desanm in arive, alors sa bann proze basically pa pe ganny materyalize. E Anse La Blague, Praslin, li osi ti dan sa bann, ti annan commitment pour osi aranz laba akoz lerozyon. Kestyon se, eski prezan dan Bidze 2021, vi ki sa pa pe kapab ganny fer dan 2020, eski pou dan Bidze 2021 pour sa bann proze kapab ganny fer? Mersi. Mersi Onorab. Wi, Minis. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Nou konnen pour dir sa issue of lerozyon lakot i enn ase grav e kritik pour adrese. So within lanvlop Bidze 2021, ler nou fer sa diskisyon avek Minister relevan pour climate change, mon krwar sa request pou vin kot zot e nou fer sa diskisyon in terms of ki mannyer nou prioritiz bann depans ki nou kapab adres within kontrent finansyer ki nou annan, ki nou kapab adres sa bann issue akoz, I mean, i obvious pour tou dimoun pour dir ki coastal erosion is a major issue. Mersi. Mersi Minis. Onorab Romain. Mersi Chairman. Bon apre midi Minis. Mon kestyon i retourn en pti kou ankor lo Minis, lo kote Habitat. Ler mon war sa 23.7 milyon, kote sa bout payment of lease Independence House Annex, mon ti a voudre si ou PS kapab eksplik en pti pe pli byen, akoz mon en pti pe konfize lo la. Sa 23.7 milyon, i pe kouver pour en serten kantite mwan, oubyen laranzman ki'n ganny fer, oubyen si ou ti kapab dir nou par mwan, konbyen pe peye sa batiman? Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. Mersi Mr Chair. Nou ti annan en omisyon dan Bidze 2020 inisyal pour sa peyman lease. Ler nou ti vin avek amannman Bidze 2020 an Mars, nou pa ti ankor met li dan son appropriation, akoz nou lentansyon sete pour met li dan nou anba debt. Savedir nou ti servi li konman en loan, dan plas en outright payment dan nou goods and services. Selman nou'n war apre, from Mars, ki nou stock debt, ler nou GDP osi pe tonbe, in sorti apepre 57 milyon ki sipoze, 57% ki sipoze nou prozeksyon 2020, pour ariv 101%. Se pourkwa prezan nou'n deside pour remet sa repeyman sa Independence House Annex dan Bidze Minister Labita pour li kontinyen servis li as en lease payment instead of a servicing of a loan ki ti pou al anba debt repayment. So, in konmans avek en omisyon from Bidze 2020 li. Mersi. Mersi PS. Onorab Vidot. Mersi Mr Chair. Bon apre midi Minis ek ou delegasyon, tou manm onorab e tou dimoun ki alekout. PS, eski i posib pour fer bann nou Lasanble ganny lalis, petet bann proze ki referans avek savings ki petet bann proze ki pa'n kapab fer parey Onorab Gill in dir, pour Ministry of Environment, Energy and Climate Change, pour nou konn bann distrik at least prioritiz bann proze ki sa Minister pa'n kapab enplimante. Akoz i annan distrik parey mon get Roche Caiman, nou annan landrwa kot lanmar, i annan serten lerozyon kot bann miray pe grennen e i annan lakaz ki'n konmans crack. So i enportan ki nou konnen lekel sa bann proze ki priyorite pour asire ki letan Minister pour revwar zot Bidze pour asiste sa bann, pour fer bann proze, nou a konnen lekel ki priyorite. Mersi. Mersi Onorab. PS. Mersi Mr Chair, note, nou ava provide. Thank you. Mersi. Nou'n ariv lafen entervenan pour sa seksyon. Onorab Pillay, ou le ale? Mersi Mr Chairman. Mr Chairman, de pti kestyon byen vit. Anba sa provizyon pour sa climate change adaptation la ki nou annan sa bann koupir pour Minister Lanvironnman. Eski Minis i kapab dir nou si Departman Lanvironnman li menm li in angaz zot pour vwar, par egzanp, la sezon lapli ki'n vini, i annan bann distrik ki'n ganny afekte en kantite. Nou'n vwar resaman Pointe Larue, in annan en lenpak lo li, e Cascade, nou annan bann fanmir ki reste obor lakot, bann lafanmir Paulin, L'Espérance, Larue oubyen Gappy. Apre nou'n vwar lakaz lafanmir Matatiken kot delo in antre ladan antye. So, eski i annan bann proze spesifik ki nou konnen Desanm pe vini, me ki bezwen annan serten latansyon, ki mon konnen MNA Cascade osi pou raise sa issue, ki bezwen ganny dealt avek? Eski ou Minister pe met serten lanfaz lo vwar sa bann priyorite? And then mon dezyenm pti pwen, very, very briefly, ler mon pe get sa bann grant, i annan ki pour bann serten minister ki mon en pe enkyet zot kapasite pour zot kapab delivre. Eski ou Minister pe propoz regard modalite ki mannyer sa bann grant pou ganny delivre? Par egzanp, mon war 23 milyon anba Minister Lafanmir, 20 milyon anba Kiltir. Akoz zisteman se sa ki fer ki apre nou annan serten retar lo enplimantasyon bann grants. Petet very briefly ou kapab adres sa. Mersi Mr Chair. Mersi Onorab. Minis, wi. Mersi Mr Chair. Mersi Onorab. Wi, lo sa issue, par egzanp, Pointe Larue, dan sa larezyon la, i annan en diskisyon ki Minis pour kot MLUH ki nou'n fer, e along the lines of ki mannyer kapab ki deblok sa delo ki fer flooding la. So, i en issue ki mon konnen sa Minister pe regard ladan, kekfwa zot ava annan plis detay lo teknikalite ki zot pe fer, me selman zot ti'n apros nou pour possible financing. E mon krwar lo la i kritik akoz i en danze e pour dimoun dan larezyon e tou dimoun ki pas dan sa landrwa. So, me selman mon krwar Minister kot MLUH i kapab donn plis detay, me selman i annan serten diskisyon ki'n arive lo la. Wi. Cascade osi. OK. Parey mon dir, ti a pli bon Minister kot MLUH i get sa akoz i bann issue lenfrastriktir, me nou Minister Finans, nou konnen pour dir sa i bann issues ase kritik, so nou a gete ki mannyer financing i marse. Lo kote grants, bann proze, mon krwar i annan en defayans dan sa landrwa. E nou war bokou proze pa ganny fer, e menm nou ganny grants, nou pa kapab make use of those grants akoz nou pa prepare pour nou make use of it in terms of bann proze. Mon krwar i annan en nesesite pour gete, sirtou lo kote lenfrastriktir, ki mannyer nou kapab coordinate sa bann grants e up to the point ki ou prepar pour sa proze, ou fer sa proze, monitoring, project management of it, i annan en louvraz ase konpreansiv ki devret ganny fer lo sa issue. Akoz i annan en gran defayans la pour le moman. Mersi. Mersi, Minis. Nou annan regulatory bodies avek public bodies, toulede i sanble ase, napa bokou item ladan. Nou a pas lo la. Onorab Monthy. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, ler mon pe get pour public bodies, Minis, mon vwar 900 000 fund to cater for expected shortfall under the construction of Anse Royale Fire Station. Ou pran toulede ansanm, non? Yeah. Wi, regulatory bodies ek public bodies, ou kapab. E apre mon vwar preski 3 milyon pour expansion of elderly homes. OK, mon kestyon i, eski nou pa pe revwar en repetisyon Music Stadium avek sa de proze ki mon pe vwar la? Kot i konmans lo en sonm ba, e apre gradyelman i monte. OK? Mon ti a voudre en leksplikasyon, Minis. Mersi. Mersi. Wi, Minis. Mersi, Mr Chair, mersi Onorab. Wi, parey mon'n mansyonnen, i annan en defayans ase konsernan ler i ariv lo project implementation. Mazorite proze i annan overruns, e dan sa en mwan ki mon'n la, mon sey konpran akoz sa. E i paret mwan en issue ki annan plizyer aspect to it. From kot sa proze i originate, the tender i ganny fer, e the approval for sa tender, e monitoring of the project. So i annan defayans across the board lo proze. E sanmenm sa ki mon anvi fer en travay ase konpreansiv lo government procurement. Mon pran li ansanm avek government procurement pour regarde, se ki ler proze i ganny soumet, se ki tou keksoz in ganny mete ladan. OK? Ki pa apre ou dir be i annan additional cost ki vin avek, i annan isi, pa ti dan sa kou. Ki ler proze i ganny prepare, nou bezwen konnen. Si nou pe fer en fire and rescue services, nou bezwen konnen kwa ki al dan fire and rescue services. Pa apre pli tar, 12 months down the line, be sa pa ti'n ganny mete, sa pa ti'n ganny mete, bezwen vin additional cost. Sanmenm sa mon dir, i annan defayans ase alarman, from kot sa proze i ganny prepare all the way to the approval and monitoring and implementation of this project. E mon krwar nou bezwen ganny bann project managers ki kapab manage sa proze. Lo kote project management, i annan en gro defayans. Mersi. Mersi, Minis. Onorab Lemiel. Mersi, Mr Speaker. Bonn apremidi, Minis, avek ou delegasyon. Bonn apremidi tou bann Manm Onorab, tou dimoun ki pe swiv. Mr Chair, mon kestyon i vin alongside sa fire station Anse Royale menm. Mon ti a kontan Minis petet i donn nou en leksplikasyon. Sa 900 mil roupi, akoz larzan in ganny bidzete, aparaman, sepa konbyen milyon ti'n ganny bidzete pour kapab fini sa stasyon, petet by lannen prosenn. So sa 900 mil roupi ki mon war zot pe donnen la ki'n aprouve, eski pou finaliz, fini li antye, oubyen i ankor annan en bout larzan, sa i zis pour cater pour sa shortfall la sa lannen ki petet zot ti pe mazin pa fini bann travay ki ti'n plan pour fer sa lannen. Or si sa 900 mil i pou konplet travay antye ki annan pour fer lo sa stasyon e ki i ava pare lannen prosenn. Dezyenmman, National Council for the Elderly, 2.9 milyon roupi, in dir ki i annan bann expansion dan bann elderly homes projects ki pe fer. Mon rapel dan dernyen diskisyon Bidze, Anse Royale ti en home ki ti sipoze benefisye avek serten expansion or serten travay ki ti pou'n ganny fer laba. So mon ti a kontan konnen petet kote sa bann expansion dan bann homes ki ankor ongoing, ki bor ki pe ganny fer sa. Mersi. Mersi, Onorab. PS. Minis, wi, Minis. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. Pour the Fire and Rescue Service, sa 900 mil i pou konplet sa proze konpletman. Sa i lenformasyon ki mon annan. Me lo kote the Council for the Elderly, PS i dir mwan i a rod sa lenformasyon, i a provide, i napa ek li pour le moman. Mersi. Mersi. Onorab Woodcock, ou ti'n lev lanmen, wi. Mersi, Mr Speaker. Minis, mon kestyon i kote konsern IEA, Industrial Estate Authority. Ti annan en issue lo konmansman, well, lafen 2019, nou ti pe debat lo Bidze pour sa lotorite pour 2020. Si mon pa tronpe, ti annan en freeze lo sa sonm, mon krwar 5 milyon, akoz ti annan en sort of ultimatum ki ti ganny donnen avek IEA pour kolekte bann arrears lo bann lease. Akoz ti annan en issue avek koleksyon bann lease laba IEA, koleksyon bann lease ki bokou bann biznes i dwa IEA en zoli sonm larzan. E la mon war sa sonm ankor in retournen. Mon pa konnen si sa larzan ki'n ganny unfreeze ouswa i en nouvo Bidze. Anmenmtan, depans pour met bann lenfrastriktir an plas Ile Eve i pou plis ki 30 milyon e kek roupi. E akoz retar pour met an plas sa bann lenfrastriktir, parey bann utilities, delo, elektrisite, drenaz ek lezot semen ankor, i pe fer ki i annan apepre 40 bout later ki ki nou pa pe kapab debloke pour donn avek, allocate avek bann biznes akoz retar dan devlopman, enkli sa bann pti bidze ki nou pe gannyen, 5 milyon, olye ki nou pe ganny en sonm ase signifikan pour nou kapab fini sa proze en fwa pour tou. Mersi. Mersi, Onorab. Wi, PS. Mersi, Mr Chair. Sa alokasyon ki nou mete pour Ile Eve, i zis pour li kapab fini sa bann depans ki annan pour 2020. Nou'n fer en langazman avek IEA ki nou pe donn li en pe plis priyorite pour sa bann proze. I annan lezot zone osi tou ki lo Mahé ki bezwen donn li finansman. Savedir pour Bidze 2021 prezan, pou bezwen annan son kontinyasyon sa bann proze ki i kontinyen. Mersi. Leklersisman, wi. Wi, sa bout kot i konsern sa ki desizyon ki Lasanble ti'n pran at one point, kot nou ti pe rod, akoz i annan en kantite larzan ki IEA pa ti pe kolekte. I annan bokou bann biznes ki pa pe pey zot lease, i ti en sonm ase o, ki pa'n zanmen ganny anmase. Alor kekfwa Minis i a kapab donn en pe detay lo lafason pour zot reanmas sa bann larzan. Mersi. Wi, Minis. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. Mon krwar ankor mon a servi sa mo, i annan en dezord, i annan en dezord kot record keeping, kot IEA. E mon krwar ti annan en desizyon Kabinet annefe ki ti sispann bann transfer later ziska ler sa dezord i ganny met an ord. Akoz pour lemoman, lendikasyon ki mon gannyen se ki i pa kler lekel ki annan lease, konbyen lease i ete, lekel ki pe peye. Ok? So, i annan anba Minis relevan, Minis Vidot, ki pe fer sa louvraz pour sey met en lord kot IEA. E until keksoz, record i ganny met an ord, i pou difisil pour konpran egzakteman lekel pe peye, lekel pa peye. Me selman i en sitiasyon ase dezord kot sa agency. Mersi. Mersi, Minis. Onorab Gill. Mersi, Mr Chair. Kestyon i lo IEA. Zis pour fer Lasanble konpran, IEA i annan plis ki 20 an lenfrastriktir pa ankor ganny fer laba e bann dimoun, bann biznesmenn, bann zenn antreprener ki ti a kontan lans dan zot biznes, zot ankor pe espere tou sa letan. E mon'n tann PS dir ki pou annan serten priyorite lo bann industrial estate. Me selman mon ti a kontan pran sa an kont ki pour Eve Island, i annan 20 an depi ler bann dimoun pe espere pour zot kapab antre, bann ki tou zot keksoz i annord. Mersi. Mersi. Minis, sa pa bezwen repons, non? Nou a kontinyen. Wi, ale si ou le adrese. Mersi, Mr Chair. Non, zis en koreksyon lo sa kestyon ki ou ti demande regarding 900 mil. Non, sa 900 mil, wi, sa 900 mil pour fire station, i zis pour 2020. I annan en sonm additional pour 2021. Mersi. Tre byen. Onorab Andre. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon ti a kontan demann Minis, letan nou pe get lo heads public bodies, nou vwar Agency for Prevention of Drugs, Drug Abuse and Rehabilitation, i annan 1.5 milyon, e sa kategori ki dir sa leksplikasyon ki donnen, fund of 1.5 million required to cater for shortfall under the renovation of ex-CID budget. Mon le demann Minis si sa shortfall ki annan la, i pa en keksoz ki pou ganny repete, e si finalman, avek sa 1.5 milyon, sa renovasyon pou ganny konplete, pour ki sa landrwa i a kapab ganny servi pour sa purpose ki i pe ganny earmark. Mersi. Mersi Onorab. Wi, PS. Mersi Mr Chair. An global, bann problenm oubyen bann additional fund ki pe demande anba capital project, nou pou touzour annan, an vi fason ki plizoumwen son zesyon pe ganny fer. Akoz la, basically, dan Bidze nou pe donn zis en provizyon. Tou sa bann proze ler nou met dan Bidze, nou annan zis en internal estimate ki sa Minister i provide nou, baze lo nesesite fer sa proze, si neseser, i fer son bann drawing, son bann costing, i annan son internal estimate. From there, apre sa bann proze i go out, i ganny tender. So, bokou fwa prezan, ou pou annan en diferans natirelman ant the tender avek son internal estimate. Akoz sa internal estimate i donn ou at least en endikasyon konbyen sa proze i sipoze koute. I pa defini or set in stone. Si par kont bann proze ti'n fini tender, apre i vin demann nou Bidze, then ti pou en pe pli kler, ou ti pou met sa sonm ki'n ganny tender dan Bidze. So nou pou annan sa defayans tou kou. E dan zesyon capital project, i annan sa leeway ladan tou kou pou fer adjustment. I enn son konponan sa. From son staz konsepsyon ziska son staz service delivery, i annan en staz ki nou apel sa adjustment, kot la ou gete si i annan bann defayans, par egzanp, lo sa proze ki'n ganny vwar, si ou teren i difisil, si i annan serten sanzman ki ou pe fer, ki nou bezwen aziste. Mon pa pe donn leskiz pour bann proze ki arive enn ler, ki pa neseserman ganny byen cost oubyen i al overrun dapre son lentansyon, me selman i annan bann lenstans koumsa. E lo sa ka ki nou annan la pour CID, sa i sa demann ki'n ganny demande ek nou, ki nou pe cater. Mersi. Wi, ale, Onorab Andre. Zis en pti klarifikasyon. Mwan mon pe demann PS oubyen Minis pour dir nou si sa 1.5 ki pe ganny demande la, i pou konplet sa bann renovasyon ki'n dir. E apre mon ti a kontan demann PS, definitivman Minis i ava la, bann internal estimates ki ganny fer, eski ganny fer par bann dimoun ki annan sa konpetans pour zot fer sa, akoz si nou annan en enzenyer, mon mazinen tou enzenyer pou apepre lo menm laliny, ki fer annan en 2 roupi diferans, 10 roupi diferans, pa nou fer en estimate apre, letan i al kot deor, i vin bokou, bokou pli o, ki nou pa kapab, oubyen nou bezwen vwar nou pe retourn ankor kot Lasanble pour demann larzan. Mersi. Mersi, Onorab. Wi, Minis. Mersi, Mr Chair, mersi Onorab. Wi, sa sonm 1.5 i sipoze pou konplet proze. Lo sa issue of evalyasyon, again, mon go back pour dir i annan en defayans. E ki ou war dan sityasyon kot kekfwa estimate inisyal ki ganny fer, i way below en lot estimate, i annan gran dekalaz dan estimasyon ki ganny fer. E sa i fer, i raise plizyer kestyon akoz i annan sa bann dekalaz. Mon krwar nou bezwen met an plas en mekanizm, e la kot mon'n mansyonn kekfwa i annan en need pour en infrastructural department or komite ki monitor tousala. E ou bezwen regarde ki mannyer ou kapab ganny bann enzenyer or bann QS ki ase obzektif, endepandan, ki pour zot evalye sa bann kou proze. Akoz i annan en gran dekalaz dan between sa ki ganny estimate e apre the real cost of the project. Mersi. Mersi. Mersi, Minis. Onorab Vidot. Mersi, Mr Chair. Minis, letan ou'n dir pour dir zot pou al adres en pti pe sa bann defayans ki annan an referans ek bann proze ki sa, i annan, ou a kontinyen repete akoz sa problenm pa fini baze lo Bidze ki'n gannyen. Petet mon ti ava sizere ki osi regard en pti pe bann kontrakter ki parfwa zot annan tro, zot angaz zot dan bokou proze, me apre zot annan serten delivery, zot pa alaoter, e nou war zot kontinyelman petet pe ganny ankor proze. Ti ava byen ki letan zot war i annan sa bann defayans, i annan en travay ki ganny fer dan sa laliny pour asire ki pa toultan ki ou war pour dir sa kontrakter menm i kontinyelman benefisye, menm si i pa pe delivre. Mersi. Mersi, Onorab. Wi, Minis. Mersi, Mr Chair. Note lo sa pwen, nou a met li an konsiderasyon. Mersi. Mersi. Onorab Mondon. Mr Speaker, mon kestyon i lo lot item, i pa lo sa, i lo social program, silvouple. OK, nou a kontinyen. Onorab Aglae. Mersi Mr Chair. Minis ouswa PS, lo size APDAR, mon anvi ganny en leklersisman. Kot i konsern sa Drug Rehabilitation Project, ki en pe lannen, i annan en pe larzan ki pe ganny mete toulezan. Si mon pa tronpe, mon krwar 2019, ti annan en sonm apepre 10 milyon. Mon ti a kontan konnen, akoz i sipoze osi mars ansanm avek sa Youth Hub Village ki ti pou fer Cap Ternay toulede, me apre in annan bann sanzman. E baze lo sa, i annan osi en konponan foreign grant ki atase avek sa proze. Premyerman, eski sa larzan i ankor la li, sa foreign grant kondisyon i ankor la, mon krwar apepre 4 milyon dolar something, si i ankor la, e osi, eski zot pe mazin fer serten revizyon an term bidzeter pour sa proze, an vi ki proze inisyal ki ti pou ganny fer Cap Ternay, prezan pe bouz laba Montagne Posée laba. Eski zot in pe revwar sa? Mersi. Mersi Onorab. Yes, wi. Ou micro, please. Mersi Mr Chair. Sa de proze i annan still lentansyon fer. Selman parey nou'n vwar, i ganny finanse par en grant, e sipoze avek UAE government, me selman i pa'n materyalize dan 2020. Nou natirelman bezwen tir li. E lentansyon gouvernman se pou still carry on avek sa de proze. Savedir nou pou still met li dan Bidze 2021. Selman enn nou challenge avek sa bann grant project, idealman, si nou ti annan sa kontra oubyen sa lagreman ki ti'n ganny sinyen, ti pou fasilit nou, akoz nou ti kapab montre sa agreement e dir la, la, defini. Me selman, bokou fwa, i bann diskisyon ki ganny fer ant bann head of state, e apre bann diskisyon i bezwen kontinyen. So, se mon krwar, i pou bokou lannen nou mete, nou tire, nou mete, nou tire. So, i posibleman, ziska ler nou ganny sa agreman, nou pou met li ankor dan Bidze 2021. So, nou ava atann pou vwar si i materyalize. Mersi. Wi, Onorab. Mersi PS. PS, sa ki mwan mon anvi konnen la, vi ki i annan bann sanzman lokasyon osi, vi ki teren pa pou parey sa de landrwa. Baze lo plan enzenyer, plan arsitek, parey ti pe ganny dir pou ete, eski pou annan sanzman, akoz i pou annan son kou adisyonnel osi, e petet Minis Finans ou pou bezwen fer en review osi baze lo sa, eski zot pe etal tou sa la ater pou vwar avan ki zot al laba avek gouvernman UAE pou al redemann ankor pou renegosye ouswa pou reactivate sa MOU li menm? Mersi. Mersi. PS. Mersi Mr Chair. I suppose zis Minister Labita ek Lakaz i pou kapab reponn sa kestyon. Nou ava query ek li e nou ava provide larepons. Mersi. Mersi. Onorab Bistoquet. Mersi Mr Chair. Mwan mon pou tourn ankor en pti kou lo sa Council, National Council for the Elderly, sa preske 3 milyon ki'n ganny depanse. And mon ti pe regarde avek Minis ki mannyer sa kontra in ganny fer pou konstriksyon. Apre mon lot konsern se ki mon konnen, nou konnen vi ki i annan en social programs anba PMC pou housing loans for the elderlies, PMC ouswa HFC. Akoz anba Council for the Elderly zot in ganny sa manda la pou fer sa proze, eski sa i pa pe kree en duplication ki fer li difisil pou monitor? Mersi. Mersi Onorab. PS, wi. Mersi Mr Chair. As much ki mon konnen, sa bann elderly home, i sa bann ki gouvernman i provide bann dimoun aze avek. So, i annan fasilite ki bann dimoun ki napa landrwa i gannyen, e zot fer en pti kontribisyon tou le mwan towards zot utilities. E pour nou, sa aktyelman i pli transparan konpare avek bann proze ki ganny fer dan bann distrik zis en lakaz pour en dimoun elderly. Akoz ou konnen demen ler en dimoun i pass away, at least en lot dimoun i kapab vini. E bann lezot proze ki annan avek vulnerable home repair, sa i spesifikman tous tou dimoun ki swadizan i sipoze ganny means test avek ASP pour get zot abilite, zot abilite pour kapab pran en loan, oubyen leta zot bann lakaz ki zot bezwen lasistans. So i en pe diferan. Mersi. Wi, Onorab, si ou le eklersi. Mon annan de kestyon siplemanter lo sa ki mon'n ganny larepons. Konbyen distrik ki'n benefisye atraver sa bann proze? Konbyen dimoun dan sak distrik in benefisye? E apre, konbyen sonm in depanse pour sak sa bann lakaz? Mersi. Bokou detay, PS, ou'n debout sezi sa? Wi, mon pe pran li, i anvi konn, Onorab, ou pe demande konbyen sa bann elderly homes i annan? Si ou kapab spesifye, spesifikman. Konbyen distrik ki'n benefisye anba sa proze? Pour, well, distrik. Apre, konbyen dimoun sa endividyel? Apre, ou sa elderly homes, apre, konbyen sonm pour sak sa bann diferan distrik, sa bann ki'n arive dan bann distrik? Mersi. Mr Speaker, si mon kapab klarifye, so nou pe koz sa bann elderly home ki Gouvernman i fer. Sa bann regional homes la. Akoz i pa nouvo sa, mon kapab donn ou bann nouvo ki pou ganny fer la. Eskiz mwan. Eskiz mwan, akoz Pointe Larue mon pa'n war nanryen ki'n ganny fer, sanmenm sa mon pe demande, mersi. Be, OK. PS, adres li lo Pointe Larue, silvouple. Si mon kapab presize, Mr Speaker, mon krwar nou bezwen en pe presizyon la pour nou konnen si nou pe koz lo sa bann elderly homes ki anba the Council for the Elderly, oubyen si nou pe koz anba sa bann vulnerable home repair. Elderly home, OK. So, i deza annan en serten stok lakaz avek sa bann elderly homes. So, ti donn en bidze adisyonnel pour repare e osi bann landrwa ki ti neseser, zot ti pou fer bann nouvo units. So mon'n konpran ou, ou pe demande pour provide non sa bann distrik e kantite nouvo units in ganny fer. Mersi. Savedir, ou a donn li sa bann detay apre, PS. Mersi. OK, Onorab Woodcock. Mersi, Mr Speaker. Minis, mon kestyon i kot i konsern DBS Small Business Support Fund. I annan en sonm 30 milyon roupi, zis pour mon ganny klarifikasyon. Akoz ti annan bann seed capital ki ti pe ganny donnen. Sirtou la ti'n akselere pandan letan eleksyon, kot menm bann dimoun ki pa ti bann antreprener ti pe ganny sa larzan, e i ti amount up to menm a 100 mil ekek roupi. Alor, mon kestyon i, si i annan en monitoring ouswa en audit ki'n ganny fer avek sa bann larzan ki'n ganny allocate pour bann micro and small enterprises, si sa larzan in ganny zere dan en fason ki byen. Trankil, silvouple. Ale, trankil, silvouple. Efektivman, Onorab Woodcock in pas lo en lot seksyon. Kontinyen. OK, OK. Ale, mersi bokou. Ou'n fini? Mr Speaker, mon kapab kontinyen, menm si mon... Kontinyen avek ou kestyon, wi. Wi, si Minis i kapab donn en pti pe detay lo si en audit in ganny fer pour sa 30 ekek milyon. Si vreman sa larzan in al pour bann micro and small enterprises, si vreman bann antreprener ki'n benefisye avek larzan, ouswa i annan serten labi, ouswa sa larzan pa'n vreman ariv e ganny zere dan lafason ki sipoze ganny zere. Mersi bokou. Mersi. Wi, PS. Mersi, Mr Chair. Sa fasilite Small Business Financing Fund, Support Fund, i pe ganny zere par DBS. Sa i ekstansyon sa fasilite ki Labank Santral pe donnen pour bann large and small businesses. Son diferans, sete bann micro businesses ti pe ganny difikilte pour al ek bann labank komersyal pour ganny lasistans loan, an vi ki bann labank komersyal pou demann ou en collateral. E bokou bann pti biznes i plizoumwen annan zot prop propriyete ki an risk pour zot met a en garanti. Se pourkwa ki Gouvernman, an konsiltasyon avek sekter prive, nou ti fer diskisyon avek SCCI e osi avek Labank Santral, ki sa, son diferans sa fasilite i kouver selman bann biznes avek en annual turnover below 2 milyon. So, i annan en komite ki vet laplikasyon e anba DBS ou bezwen kapab demontre ki ou kapab repey sa loan. So, DBS pe still servi bann mezir laplikasyon ki asire ki sa larzan at least i kapab ganny peye, menm si napa okenn garanti avek. So, nou pa pou kapab fer en odit la, akoz i annan en moratorium en an lo sa bann loan ki'n ganny donnen. Savedir se from, si loan in donnen, mete Septanm 2020, se next Septanm 2021 ki sa bann first repayment pou ganny fer. E la, ler sa bann repayment period i konmans arive la, se la ki nou pou kapab konnen kantite dimoun ki pa pe come forward pour konmans fer zot repayment, e zot annan 3 an pour zot kapab fini repey sa loan. Savedir 4 an total. Savedir from 2022 onwards ki nou kapab donn en bilan kote in arive avek repeyman sa bann loan. Mersi. Mersi. Onorab Arissol, eski ou le tourn deryer akoz nou'n ariv anba lo social program la? OK. Wi, sorry. Minis i le azout keksoz lo la. Mersi. Mersi, Mr Chair. Onorab, osi pour DBS, DBS i tonm anba regulatory ambit Labank Santral tou li. So, Labank Santral ler i fer son sipervizyon bann financial institutions, mon mazinen li osi i pou reget sa scheme akoz i annan diferan scheme, i pou regarde si DBS in enplimant sa scheme dapre the terms and condition ki'n ganny met an plas. So, mon mazinen i ava en legzersis ki pou arive a longer ditan. Mersi. Onorab Arissol. Mersi, Mr Speaker. Bonn apre midi ankor enn fwa tou dimoun. Mr Speaker, mon ti a kontan zisteman retourn ankor en pti kou lo sanmenm sa pwen ki Onorab Woodcock in demande anba social program, DBS. Mon pe demann avek Minis si posib pour nou, konman Lasanble, parey PS in dir, kekfwa nou pa neseserman konn bann detay, be selman at least pour nou ganny en lalis bann dimoun ki'n ganny asiste anba sa Small Business Support Fund, pour nou konnen lekel. Ou konnen parfwa parski i annan plizyer dimoun in ganny promet i pou ganny asiste, e parfwa larzan, Sandy in ganny dir pou gannyen, be apre larzan ekivalan Sandy i la dan Bidze, in ganny donnen, be selman Sandy pa'n gannyen. Mon krwar i enportan. Sa i mon premye kestyon. Mon dezyenm kestyon an relasyon avek set 21 milyon operational cost of the new company. Taler zot ti dir avek nou pour dir korperativ pe demann 50 milyon, i annan anviron 5 milyon. 5 milyon, li annan anviron 500 e kek travayer. Be la pour sa enn, pour set la, konbyen travayer i annan li pe demann? Li annan anviron 21 milyon. Konbyen travayer i annan li pour operational cost of the new company? Silvouple, mersi Mr Speaker. Mersi. Wi, PS. Mersi Mr Chair. Anba SETS, i annan 516 dimoun anba li. E li, nou ava rapel, SETS son manda sete plizoumwen pour absorb bann dimoun ki'n ganny fer redundant e pe pey zot sa saler ki zot ti pe gannyen avan. So sa i plizoumwen en provizyon ki nou'n fer, i ti pe demann pli bokou ki sa. Selman nou'n restrikte li baze lo son intake ki nou'n war. E si i pa fini servi sa, natirelman i pa depanse. Mersi. Mersi. Onorab Andre. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, savedir SETS i pa son operating cost, i son saler ki i pe pey dimoun, akoz letan nou met operating cost, nou pe krwar son loperasyon ki pe kout sa kantite larzan. Mon lot kestyon se, letan nou pe get Youth Entrepreneurship Scheme, i annan en 900 mil roupi logmantasyon. Mon ti a kontan konnen ki kantite dimoun an plis i pe gannyen e kan sa bann logmantasyon in arive, si zis letan kanpanny eleksyon, pour nou fer sir. E letan nou pe get sa 25% HFC PMC, nou konpran, I mean, nou vwar sa, i annan 10 milyon 557 mil pour HFC, apre i annan 4 milyon pour PMC. Ki kantite dimoun anba la ki pe vreman benefisye? Mersi. Mersi, Onorab. Mersi, Mr Chair. Wi, Onorab, sa 7 i enkli son kou loperasyon e osi sa bann allowance ki pe ganny donnen a sa bann dimoun anba li. Nou ava provide sa bann lalis proze ki'n ganny aprouve anba YES Scheme osi. E anba HFC, sa 25% Relief Scheme, i annan 5028 dimoun, sa i ariv 10.5 milyon roupi. E anba PMC, nou annan 872 dimoun. Mersi. Mersi. Onorab Henrie, ou le klarifikasyon? Wi, ale. Onorab Andre, wi. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, eski mon pe esey konpran, SETS, en dimoun i sorti dan en landrwa travay, SETS i donn li son saler, akoz ou pa ti peye anba FA4JR, sa lakonpannyen ti a kontinyen servi sa dimoun pour sa travay? Konmsi nou pa pe zwe avek larzan piblik, konmsi ki par ler piblik menm pa pe konpran kote son larzan pe ale? Mersi. Wi, Minis. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. Lo sa issue of SETS, nou pe regarde tousala. Mon pa krwar nou kapab get FA4JR, SETS, GOP, lanplwa an izolasyon. Nou bezwen get tou sa eleman ansanm. E pour mwan, dan next few days, nou pe konmans en konsiltasyon avek sekter prive e tou lezot stakeholders. Me selman ki nou bezwen realize se ki, eski i fer sans pour pey en dimoun anba FA4JR ki i pa pe prodiktiv, i pe asize, napa louvraz, me lo lot kote, i annan louvraz prodiktiv ki sa dimoun i kapab bouz ladan. So nou bezwen gete ki mannyer nou ankouraz dimoun pour bouz dan sekter prodiktiv, away from sekter ki zis gouvernman i bezwen pey en saler. So sanmenm sa ki mon dir i enportan pour get FA4JR, SETS, the issue of GOP, issue of unemployment benefits, tousala ansanm. E lo kote SETS, mon pwennvi lo la, se ki, ou konnen, annan de ler nou war en problenm, nou kontan kree keksoz, kree striktir pour solve en problenm. Ki ler mon regarde, striktir ti egziste li. Ou ti annan reskilling anba Departman Lanplwa. Me selman ou kree en lot striktir ki vin ek en operational cost e annan de bann striktir si ou pa vey li, i vin permanan tou li. I reste la forever. So, sa reform ki nou pe fer, i look at the issue of SETS, FA4JR, tousala ansanm. E sa konsiltasyon pou konmanse byento avek sekter prive, ek bann lezot stakeholders, me i along the lines of sa ki mon pe mansyonnen la. Mersi. Mersi, Minis. Onorab Henrie. Mersi, Mr Chair. Dan Social Programs of Government, mon war i annan senk ou sis headings ki, a mon avi, i relye tre pre, si pa direk, avek eleksyon ki nou'n fek pas ladan. Menm par egzanp pansyon. Menm si ti anonse dan en diskour State of the Nation, apre i ti pou dir pou pran lefe apartir Zen, i ti'n bann desizyon ki ti'n byen kalkile sa. E sa diskour SONA kot sa bann prononsman in ganny fer, in vin zis apre en Bidze nou ti'n aprouve. Sa bann rediksyon dan loan, 25% pour HFC, 25% pour PMC. I fer nou rapel eleksyon prezidansyel 2001, letan ti annan menm zafer ki ti arive avek bann lakaz Roche Caiman. So i tre kalkile pour sa ladministrasyon aste Mon repete, aste eleksyon. Prenan kont ki apre kit en fardo lo taxpayers ki nou ozordi nou pe bezwen al pas en bidze siplemanter. So mon kestyon, mon anvi demann panel, i se ki letan sa bann desizyon i ganny pran, eski politisyen zis i met presyon lo nou? Mon pe demann zot sa akoz mon pa anvi demen mon war sa bann zafer i kontinyen mwan dan Sesel. Kot bann teknisyen i kapab eksplik zot byen ki son konsekans, si pei i kapab soutenir sa bann zafer, ki fardo zot kite lo nou, e ki alor pour nou kapab tonm dakor pour dir wi, vreman i fer sans ki nou pran sa bann desizyon. Mon anvi konnen konmsi ki mannyer sa bann desizyon i ganny pran, e lekel ki fors lanmen lekel, pour ki ozordi nou ariv devan, lo en papye devan nou. Mersi bokou, Mr Chair. Mersi, Onorab. Minis, wi. Mersi, Mr Chair, mersi Onorab pour kestyon. Mon'n deza en teknisyen, so previously mon ti en teknisyen. E i annan de fason ki desizyon i ganny pran. I annan desizyon ki ganny pran ki ou fer lanaliz, ou met devan, i kapab ganny met akote, ouswa i kapab ganny aksepte. I annan sirkonstans kot desizyon i ganny pran par lao, teknisyen, e teknisyen li, ler desizyon i ganny pran, i bezwen zis cost it, how much it's going to cost. Ok? So, lo sa issue partikilye at that time, mon pa ti part of the decision making process, mon pa konnen, me selman mon donn ou from leksperyans ki mannyer keksoz i kapab marse. Ok? Ler mwan mon regard bann mezir ki'n ganny pran, ti annan en nesesite pour pran serten mezir pour ed dimoun ki pli vilnerab. Me mon krwar mon'n mansyonnen oparavan, se ki mwan mon krwar pour dir bann mezir ti devret pli targeted. Ok? E la ou war bann mezir ki ase broad. So whether en dimoun ti bezwen sa lasistans ou non, in ganny asiste. Kekfwa i ti kapab survive without the assistance. Me mannyer sa bann mezir in ganny pran, i broad, e son total lanvlop pour li, obviously, i pli o ki si ou ti'n annan en sistenm kot ti pli targeted dan ou lasistans. Mersi. Mersi, Minis. Onorab Pillay. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, ler mon get sa bann mezir ki'n ganny entrodwir, tou sa bann mezir in benefisye mon bann frer ek mon bann ser Seselwa. Mon vwar pour dir SETS ti ganny kree pour ed bann dimoun ki'n ganny fer redundant, ti en pti pe diferan avek FA4JR, akoz FA4JR ti pe regard wage grant. Sak gouvernman pou vin ek son priyorite. I pou, fotespere ler Onorab in koz avan mwan, nou ava monitor li pandan sa 4 an ki vini. E nou ava vwar si ler li osi son gouvernman i propoz en koupir loan, i pa ava vot an faver. Nou a gete, nou ava vwar nou. Onorab Leader Lopozisyon, annou al lo sa Bidze, silvouple. Ou vit mwan, Mr Speaker. La nou pe antre dan en polemik. Mon vini, Mr Speaker. Pa per, mon pe vini mwan. Mon pe vini, pa per. Ok. Relax ou. Ok, mon premye kestyon i konsern sa special pensions payment, en. Nou'n vwar en shortfall to cater for the 500 rupees for people who are not receiving any pensions. Eski an relasyon avek bann pansyon, e la mon pe koz tou dimoun ki'n travay, bann ki'n travay pre-1977, 1976, dan PWD, etcetera, bann ki'n travay apre, eski Minister Finans i dan en pozisyon pour dir nou si nou'n fini rezourd tou bann anomali pansyon ki ti egziste, akoz nou annan plizyer dimoun ki'n travay, e ki mon'n rankontre de trwa zot ki pe dir mwan zot santi pour dir pansyon ki zot pe gannyen pa neseserman fer. La mon pe koz bann dimoun ki'n travay dan gouvernman, menm letan nou ti ankor en koloni Britanik. Sa i mon premye kestyon. E si sa pe zis adres serten mankman ki ti annan dan pansyon resaman. An se ki konsern sa de scheme HFC avek PMC, sa larzan gouvernman pe pey avek HFC, si mon konpran, oubyen HFC pou al pey avek labank, either way, i pou annan keksoz ki arive. Eski sa sonm pe reste plizoumwen parey? Oubyen zot pe prevwar en rediksyon as ler lannen pe vini, zot pou revwar serten konponan? Zis pour nou kapab ganny en lide ki kantite ki nou pou kontinyen mete anba sa progranm. E prezan an relasyon avek sa wage grant COVID-19, ki sa pli gro sonm 183 milyon la. Minis ou'n koz ek nou lo bann reazisteman ki zot pe fer regarding sa wage grant. Sa i pou kouver nou ziska Desanm 2020, savedir annan larzan ki pou al ganny depanse ankor going forward. Ler ou dir nou annan bann azisteman, eski ou annan okenn keksoz ou kapab share ek Lasanble lo ki bann azisteman zot pe anvizaze fer vizavi wage grant? Akoz ou'n koz pous bann dimoun ver bann landrwa prodiktif. So ki bann azisteman ki ou pou fer? Zis pour nou reasir tou Seselwa la deor ki petet i dan en pozisyon kot i pa pe ganny en saler, ki ti pe ganny en sipor, ki pou annan en sipor ziska lafen Desanm 2020. Mersi, Mr Chairman. Mersi. Minis. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. Lo kote the wage grant, wi, sa komitman in ganny fer ziska lafen Desanm. So, pou napa sanzman dan FA4JR up to the end of the year. Ok? So, bann sanzman pou aplikab komansman Zanvye. Ok? E osi la, ki nou realize pour dir ki between the time nou fer en lanons e Zanvye, i en peryod ki ase short, e nou pa kapab kree uncertainty parmi biznes, parmi travayer ki ou annan en sanzman ase signifikan over a short period of time. So, any sanzman i pou phased e ou basically front load ou lasistans pour komansman lannen e dousman ou phase down ou lasistans. E sa osi i a marye byen avek nou lekspektasyon ki avek en vaksen ki pe roll out, lekonomi a konmans bouze e as lekonomi bouze, lasistans osi i a redwir. So tousala pe ganny pran an konsiderasyon. Me selman pour 2020, napa nanryen ki pe sanze. Sanzman pou pran lefe le 1er Zanvye, me selman bearing in mind ki i pa pou significant enough ki i kree serten disruption e nou donn dimoun letan pour aziste, sa ki bezwen rod nouvo lanplwa, nou annan en sistenm ansanm avek biro kot Minister Lanplwa, kot ASP, ki tou sa bann lebra gouvernman i pare pour step in, pour fer sir ki tou dimoun i annan en lasyet manze lo zot latab. Mersi. Mersi. Onorab Georges. Pardon? Oh, eskiz mwan, Onorab. PS, ou annan en keksoz pour azoute? Mersi, Msye Chair. An sa ki konsern special pension, sa shortfall i plizoumwen pour sa 500 roupi pansyon ki ti ganny donnen pour bann dimoun ki pa ti pe ganny okenn benefis. E plizoumwen avek lanons minimum pension ki'n vin 3000 roupi la, i fer ki tou dimoun prezan pe ganny kouver avek en pansyon e osi avek en sonm minimum at least ki at least kapab allow zot plizoumwen pour viv en pe pli konfortab ler ou azout avek zot peyman Social Security Contribution osi. Ki avan sa bann sonm ti varye e from Zanvye to Zen ti 1000 roupi e apre from Zen an montan in ganny monte to 3000 roupi. Mersi. Mersi. Onorab Georges, ou'n pare? Yes, Mr Speaker. Annefe, mon ti pe antisipe, Mr Speaker. Mon kestyon i pou en pe pli tar, eskiz mwan. Mon ava demande taler. Mersi. Onorab Zialor. Mersi, Mr Speaker. Basically, Onorab Gervais Henrie in kouver en pti git sa ki mon ti pe al koz lo la. Par kont, zis en pti remark an pasan, sa ki enportan note la dan sa bann progranm benefis, se ki in ganny fer zis apre ki Lasanble in ganny dizourd e zis avan eleksyon. E Minis, avek ou permisyon, sirtou sa reduction of 24% lo kote PMC, eski PMC avan ler ki donn sa rediksyon, eski i annan en odit, en regar pou regarde eski vreman sa bann dimoun vreman zot pa kapab peye, ouswa tou dimoun in ganny enkli ladan across the board? Mersi. Mersi Onorab. Wi, Minis. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Mon understanding se ki i en mezir across the board ki'n ganny pran, napa okenn assessment lo get bann diferan endividi separeman, lekel ki bezwen asistans. Mon understanding se it was an across the board desizyon ki'n ganny pran e tou. Mersi. Mersi. Mersi Minis. Onorab Cosgrow. Mersi Mr Speaker. Kestyon pour PS petet, vi ki PS in la, letan sa bann mezir ti pe ganny pran, Minis pa ti ankor vini. PS, eski sa bann mezir, a leksepsyon petet laliny nimero 1 ek nimero 2, konsernan pansyon, eski sa bann mezir ti ganny pran an mazinan, an relasyon avek lefe ki COVID in annan lo bann lafanmir vilnerab Sesel? E dezyenm, eski i annan bann prosedir ki ganny met an plas, par egzanp, mon asire Minis in koz lo oversight Central Bank lo DBS, eski i annan bann mezir or bann kriter ki ganny met an plas, par egzanp pour Business Support Fund, Wage Grant COVID, SETS, etcetera, avan en dimoun i nobou akse lasistans avek sa bann diferan scheme? Akoz lenpresyon ki nou pe gannyen, keksoz i ganny donnen, me napa bann kriter ki vin avek. So, PS, eksplik nou en pti pe ki mannyer i ete, silvouple. Mersi. Mersi Onorab. Yes. Mersi Mr Chair. An sa ki konsern sa bann sibvansyon 25% lo loan ek rent, sa i swivan konsiltasyon ki Gouvernman ti annan e bann sort of feedback ki ti pe come out avek lapopilasyon. Zis parey ti annan the same avek bann sekter biznes. E dan tou polisi ki ou fer, ou annan ou de opsyon, swa ou apply en polisi ki kouver tou dimoun, oubyen parey Minis in dir, en polisi ki target serten spesifik. E dan sa ka spesifik la, in donn tou bann tenants HFC ek PMC. An sa ki konsern bann lezot scheme, nou annan SETS, nou annan SBSF, nou annan the wage grant. Tousala i annan son bann kriter, e sa bann kriter mon krwar in deza ganny pibliye, i available a tou dimoun, lekel ki merit ganny anba la oubyen non. Mersi. Mersi PS. Onorab Loizeau. Mersi Mr Chair. Mr Chair, mwan mon anvi demann Minis, mon pe gete mwan, sa tax scheme la ki pe donn larzan pour pti biznes, mon war Youth Enterprise Scheme, DBS i annan en support fund, e sa osi mon war lo televizyon, zot pe fer en sel zafer, sorti St Anne vin Estape, pti biznes menm. Minis, eski tou sa bann scheme la, eksplik mwan en pe mannyer i fonksyonnen zot. Eski ou pa panse ti ava annan enn, ouswa i ok pour annan tou sa la? Epi Minis, sa bann lezot scheme avan ki larzan in ale, avan ki nou pe donn lezot larzan ankor parey YES Scheme, eski in antre sa bann larzan? Annan dimoun in pran pour aste fiberglass, selman ni en lelis i napa ozordi. I annan in pran pour fer biznes netwayaz, ni en balye i napa. Sa bann larzan in antre, FBFA, avan mon war sa ta lezot scheme ankor. Donn mwan en kontrandi lo la ki pe arive, si vreman larzan in antre, e sa bann scheme osi, si ou santi i fezab pour annan tou sa ta. Mersi. Mersi Onorab. Minis. Mersi Mr Chair, mersi Onorab pour kestyon. Mon krwar mon'n deza pronons mon lekor lo sa issue of kantite striktir ki annan dan gouvernman. E mon annan plizyer striktir, plizyer scheme, e sa i anmenn plizyer problenm osi. E pli ou annan plis striktir, ou annan plis kou operational. E pour monitor tou sa la, i vin a en kou, e pli ou annan plis sa bann diferan scheme mon'n mansyonnen, kot ASP, i annan sa bann lezot scheme loan. So, i kree en difikilte pour monitor tou sa la. E ler ou ganny sa difikilte pour monitor, la menm ler i kree loportinite pour labi arive. So, mon krwar, moving forward, nou bezwen gete ki mannyer nou streamline tou sa la, ki nou annan en striktir ki ase lean, e nou avoid duplication dan bann diferan scheme ki egziste. Akoz sansan, si ou pa fer sa toultan, i pou vin difisil pour monitor tou sa la. Mersi. Wi, leklersisman? En pti lekler, lo kote sa bann scheme avan la ki ti annan en ta problenm, FBFA, YES Scheme, lo kote zot in reisi kapab anmase sa bann larzan ki'n donnen la? Mon krwar in transfer anba DBS. Eski in anmase sa? Mersi, Onorab. Minis, ou annan en repons? Oubyen PS? Mersi, Mr Chair. Si nou pran ka SBFA, nou tou nou konnen, san nou al into detay, challenge ki nou ti annan avek SBFA ki'n ganny met anba DBS. I pa'n kapab prodwir son rapor li, DBS, an vi ki i ankor still pe build the database. Parey nou konnen, the database pa konplet, file pa konplet, so nou bezwen donn li peryod letan pour li rebuild sa bann client files pour li kapab annan en database of kliyan. So i pe apros tou bann kliyan pour basically met zot kont azour. Mersi. Mersi, PS. Nou a pas lo lot. Onorab Romain. Mersi, Mr Chair. Lo sa 183 milyon, Minis oubyen PS, ki nou pe koze, ki pe ede pour pey saler ziska lafen Desanm. Mon ti a kontan konnen ki sa 183 milyon, kan in konmanse pour peyman dan sa bidze siplemanter? Eski zis pour mwan Desanm oubyen i annan bann plizyer mwan ki'n involve ladan? Ti a kontan ganny en pti pe detay lo la. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. Sa 183 milyon i pou kouver Novanm ek Desanm. Mersi. Mersi. Onorab Loze. Mersi, Mr Speaker. Minister, an plizyer repriz depi ou'n konmans vin la, mon tann ou pe koz bokou lo targeted subsidies. Premye fwa ki mwan mon ti tann sa ti an 2008, tar 2007, konmansman 2008. E back then ti en keksoz ki Onorab Afif, Vis Prezidan Afif ozordi, i ti peddle vreman bokou. Mon kestyon pour ou, nou pei in vin fas a en kriz an Mars, si mon pa tronpe, sa lannen 2008. E depi Mars ziska ozordi, nou'n dan milye en evolving, en fast evolving crisis, e ti annan. Now, eski ou rekonnet pour dir ti annan nesesite pour asiste sa ki pli vilnerab dan nou pei? E vizavi sa nesesite, eski ou krwar ti annan the luxury of time pour vreman asize, sort the wheat from the chaff, pour gete lekel ki nou pou targete pour asiste, ouswa si nou asiste tou dimoun ki nou santi i bezwen ganny asiste dan nou pei? Akoz bann ensinyasyon ki nou pe tande la, se ki larzan in gaspiye. Letan ou nonm pey saler dimoun ki'n perdi travay, zot koz gaspiyaz, ou nonm asiste rental, ou tann gaspiyaz. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Wi, Minis. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. Wi, mon krwar ti annan nesesite pour asiste bann ki pli vilnerab. E by virtue mon pe dir pli vilnerab, i mean ki mon lopinyon se ki lasistans i devret targeted, akoz si ou pa pe focus lo pli vilnerab, ou pe donn across the board subsidies, ou pa pe targeted lo welfare. E i annan plizyer legzanp kot welfare pa targeted, i broad. Mon a donn en legzanp. Lo, kekfwa i pa relate direkteman lo sa issue COVID, me annou pran legzanp childcare. Ozordi tou dimoun, irrespective of ou income, ou ganny lasistans childcare. So, en dimoun ki annan saler basic 5800, otomatikman childcare i ganny peye. En dimoun ki lo en saler 100 000 roupi, childcare i ganny peye. E pour mwan sa i pa fer sans. E sanmenm sa ki mon focus, se targeted assistance. Ok? E akoz si ou pa fer li targeted, ou lanvlop i vin pli o, ou pe enzekte plis roupi dan sistenm, ou presyon lo exchange rate i ogmante, e ler ou balanse, ou'n fer en pe plis dimal ki ou ti'n kapab avoid. So, mon lopinyon ankor se ki wi, se nesesite pour lasistans, me en lasistans ki pli targeted e i ti ava kree mwens bann unintended consequences ki nou kapab obzerve. Mersi. Mersi. Mersi Minis. Onorab Ghislain. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, letan nou pe koz lo bann lasistans, sirtou kot housing la, en, eski ou Minister in fer okenn analiz lo, dizon, lo benn saler ki'n pli ganny afekte avek COVID? E eski ou Minister i osi annan lenformasyon lo diferans ant lekel bann group, gender ki'n ganny afekte plis, si plis bann madanm ouswa bann msye? E eski osi ou Minister in pran an kont osi lakantite bann manman tousel ki annan, ki zot osi, dizon bann dimoun ki ti pe travay dan lotelri, ki zot, zot ti pe ganny zot, menm si zot ti pe ganny zot en saler, me selman zot osi zot ti pe fer bann, zot ti ganny bann lezot allowances ki ti al avek, and letan COVID in vini, sa in koupe vreman. Eski ou annan en set ouswa bann analiz ki zot in deza fer lo pwennvi sa bann keksoz koumsa? Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. Minis, wi. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Larepons i senp lo sa kestyon. Vi ki bann lasistans ti across the board, sa analiz pa'n zanmen ganny fer. Sa akoz nou, whether i pa'n ganny fer akoz senpleman ti en across the board lasistans. Mersi. Mersi. Ok, avek sa nou'n ariv lo lalis entervenan pour sa seksyon. Mon krwar nou a pran en poz la e nou a repran 4 er. Mersi.